Itu banyak banget. Emang kagak salah lu di lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Terus? Kagak salah lu datang kemari karena Pok Nurbaini udah gue yang punya. Pulang dah. Nih, Nurbaiti si Ciledug udah ada yang punya. Gimana kita usir? Lagi-lagi kalau yang sudah berjibar-jibar orang yang jalanan udah orang itu jalannya berbatu-batu. Kalau emang Bang Rizal pengen duduk dia pengen duduk di atas tandingan, ini lagu punya gua satu persatu. Saya tahu. Hei, sini lu, Bang. Lu keluarin terus yang abang ajarin kemarin. Apa, Bang? Maksudnya apa? Apa, Bang? Apa? Bang, ijo-ijo dan Betawi, ambilnya di Semanan. Kalau mau tahu yang namanya Bang Betawi, ini sedikit tuh bukan permainan. Oh, saya teman. Kemarin, anak apa? Ini, Bang. Tongkel. Tongkel dia. Itu baru ada yang ntar abang. Joget itu, joget. Buset, joget. Hah? Lu kan apa? Oh, silat. Oh, silat. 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 Kau bayangin kalau orang Ciledug silat itu bukan begitu. Itu gimana coba? Sekarang enggak. Yang mana yang gue tahu? Dia yang ngelakuin. Gue pengen tahu. Uang, ada uang. Itu belum ini semua dari tangan semua lagi. Musik, musik, musik. Gigi satu setengah, gigi setengah. Ya. Cukup, lima bapaknya. Lagi gua tabuk beneran. Lagi gua tabuk beneran ya. Bukan begitu, kalau jago itu tadi adanya abangnya satu sih belum dia. Bang, tuh. Tadi Bang, kemarin malam Bang, jagoan gua si baju merah 10 orang mati di orkes Bang. Nonton orkes 10 orang mati. Nonton orkes mati sama dia. Aku mau lagi yang gimana? Agak lagi joget di bang salon. Bang, kalau mau tahu yang rawek, abang tahu kalau di Semanan. Wah, gua kagak tahu kali Semanan. Bang, kalau mau lihat sama Jawara, nih sedikit ke buka permainan. Ini dia lawan gua. Badannya juga gedean sini. Lu tanya lawannya. Kalau masalah badan boleh gedean nih bang, tapi permainan pengen tahu. Ini apa nih? Ini apa nih? Entar entar nyangkal di ini. Lu kasih masuk juga kan, gua masuk dalam. Lu mau masuk ke dalam, pengen masuk. Lu langkain dulu nih. Nih, jagoan gue. Sekarang begini aja bang. Ke Cipayung beli bahan, pulangnya makan sekutan. Lu kalau mau tahu dia yang punya lahan, dia orang yang paling ganteng. Maksudnya apaan tuh pantas begitu? Tujuan apa? Bang, kalau kata si Rizal, Rizal mana dia orangnya? Lu kacamata. Oh, iya, lanjut bang. Kayaknya lu jangan nafsu banget mau ngelawan gue lu. Kalau kata si Rizal, dia tahu bajunya hitam, celananya hitam, dia kalau tahu siapa namanya. Kenalan. Kenalan. Gua lagi bahan, Oh, lagi panjang. Lu main lagi diri lah bang. Lu masih dah begini bang. Pantes malah kan. Lu gak suka sama roman ini. Lu bukan, gua galak juga hati kuping. Lu mau ngapa? Terusin. Terusin. Kalau pakai terusin. Berantem. Berantem itu. Lu kan cukup berani. Jadi, Masuk orangnya lu. Jurus berapa? Pengen pakai jurus berapa? Nih kayak nih hari apa? Lu ngomong. Apa? Mau duluin aja. Nih hari lu jatuhin gua. Lu sama rombongan gua kasih masuk. Terus, kalau nih hari lu kagak bikin jatuhin gua, lu sama rombongan gua suruh cuci piring di dapur. Gimana kalau dia? Kalau saya menang, abang Rizal boleh masuk ke rumah ini. Kalau saya kalah, abang Rizal cuci piring. Bang, mantap ya kalau aja, Bang. Terus dia lain. Lain. Kayak bang bolong lu baca aja, Bang. Jadi, iya, ayo dah. Deal aja dah, Bil. Gitu. Sekarang lu pukul gantian. Lu mau lihat pukulan gua? Nih, lu lihat pukulan gua juga. Begini lu pegang. Itu. Wah. Tanggung, Bang. Tanggung, tanggung nyari perempuan. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, malam Minggu. Ya, itu ketawa. Kalau lu mau ngomong jangan setengah toko gambar di segel. Lu tahu gak lu? Kagak tahu. Lu. Lu tahu gak? Kagak tahu. Tahu orang gua. Mau lu. Pukul gambang, pukul gambang, ini pukul konyol-konyol. Waduh. Lu di depan gua jangan ngomong, tak pukul gua nyeng-nyeng. Tahu nyeng-nyeng. Kagak, Bang. Mulut lu monyong. Ya, mau jadi satu. Apa bebekak? Bagaimana? Bagaimana apanya? Lanjut. Lanjut. Jadi. Masuk. Gua main online. Main sekali lagi ya, Bang. Bang pegang. Jadi kayak gering lu, kayak gendar lu. Masa mau masuk mati. Masa depan nih, bego. Ya begini anak lu. Anak buah gua monyong. Kirain anak lu. Nyari kita nih. Habis ini lo. Kasihan yang mukul. Kalah juga bagus nih lagi. Gua enak bener-bener batu. Juragan gua dibayar pakai duit beneran nih. Jadi gini pala gua tiap tahunnya dijaketin. Zero sih dia kalau begitu orangnya. Bagaimana? Bagaimana? Jangan, jangan. Kalau gua jagoan mau apa? Bagaimana? Bagaimana? Lu suruh pulang Bang Rizal. Suruh pulang. Ini hari gue yang nikah. Wah. Aku punya bini dua. Bang, kalau kata si Rizal, bila mana bang mana terang bulan, Ya. udah barang terang bulan nih bulan Saban. Ah. Bang, si Rizal tahu abang di Ciledug jagoan ke laut, tapi bang dari berhadapan saya, pala abang saya bisa hilang. Lu sakti. Gua santai tar malam. Oh, bang dukun. Emang dukun? Dukun apa? Dukun beranak lah bukan. Malam bangga. Lah, orang kenapa bukan? Nolongin. Ya bener kan? Ya kenapa apa? Ay, kerukut kampung suni, gua puni di dalam gua. Terus, lantaran gua takut sama lu jadi berani ngeliat dia dalam bini gua. Mana? Ya, jangan, jangan. Kalau banyak pakai otot, pakai otak. Oh, begitu. Lu dibayar berapa juragan lu nih gua Gede, kasih? gede. Kasih juragan gua masuk ke dalam nih duit lu pegang. Ini, Duit lu pegang. pegang doang gogah. Jangan dibilangin. Dipegang doang gogah. Jadi ogah, Ogah. duit ogah, Ogah. Alhamdulillah. Gua boleh minjem tadi. Jadi bagaimana? Bagaimana jadi? Bagaimana jadi? Kata juragan nanti kita pakai melayang-layang. Lu jago, gua jago, jagonya kita garis negeri salam Mainnya mau beneran kok. Tadi di rumah nggak begini nih. Oh, demen anak gua belum kira air. Lah, gua apa? Begitu. Begitu. Ya, jangan begitu. Kenapa? Oh, gua gini hari bayang kasih berapa kalau gue hancur. Kalau takut pulang. Takut. Kalau takut pulang. Aku berani. Oh berani? Gua berani. Kalau masih berani? Gua masih berani. Masih berani. Gak banget. Gua kawin lagi. Ini orang bilang kawin. Oke, dikasih tiga biji. Minum aja. Ada angka ini kembali. Lu bikin. Lu ngapain cerita lagi? Masih penasaran. Eh. Ya, masuk deh. Ini hari pengantin, kalau yang masuk masuk lah bang. Siap, masuk dah. Mulu udah datang. Tapi ada satu syarat lagi bang. Apaan? Gue pengen tahu. Berantem emang abang jago. Ayo akuin abang sama rombongan jago-jago berantem. Tapi ayo mau dengerin abang satu kali lagi. Apaan? Ayo pengen dengerin si Kenny bang. Udah capek dah. Ngaji. Mulu udah nunggu tuh mulu. Itu syarat yang kedua biar abang sama rombongan bisa masuk ke dalam. Sekarang begini aja bang, boleh.